Manung Kamslo. Ngasi pangthokliba apunbagi saktam ama utnanaba sinjariba khongchat ase mayam punna saruk yabum thoi haibasima aikhoisu thamjage aduga tasengbadi mase aikoi gi asengba isagi tawfadraba thawdangni khalakanda mayamna saruk yabiba hojik nahadagi ahannagi angangdagi laibasingji urakanda chu thamoida apenbadi phawi adubu tasengna oiriba phibam se oheningdaba lebak se ing tappa oinanaba honabada sigumba thabak se su mathau tarakpanina isa tonganba profession da leiraga su lakpiraga se yawbiba se yam thaga chai mase ekoi gi tawpadraba thawdangni khallaga hoi relation mak yawba ngamdraga su lakadoriba punamak mateng pangbiu haiba se thamjaraga ekoi apunba saktam apunba pangal do utlasi haiba tanja se logjaraga lebak miyam hupna saruk yaminas Khongchat achi busaruk yaba lakpiri pikuri maki mafam da koko bigi maikai dinishin jabadi ekhoi line adu lengi badu ekhoi line abu thota line amaga dinishin birna su mayum makai thadok tuna lakraba erisi Chileno Panamak Masigi Kanjar Kanda, Manipur State Somali Council, Mikey Digi Yamna Ningam Dava Tamui Shopa, Coming Powy Moy Damta, Quay the Wayaba Kaya on a Jay Mokoi Mateng Pangba, Yaba, Manipur State Somali Council, Su Pang Yabasu, Koi Pangzaki, one of Yabasu, one of Zaki. Imalai Park Iramdam si gi oiriba hujiki phibam mase yamna tangdu leita da bam oibanina wakhan se leita bam khangde nungai bam khangde aduna center na yamna Manipur da leiriba IDP sing hujik oiriba sarkar gi phibam mase yengbi dana tangdu leita ba state ama athupa matamda Ohen birak na bagi damakta ngasi miyam gi oiba lairiba lup khudingi artist singi theater gi group lairiba mayam pona makse punjal laga ngasi Manipur do oiriba phibam mase afaba pork na bagi damakta khongjang chatpa ase yaw laksari bane khoi Manipur State Somali Council gi maikai de gisu ai sinau sing artist pona maksu ngasi law sachi Malay Paki Damukta di Tangdu Letaba Port Nabagidamta Equi Miang with the Mukta IDP sing it a mathematic pounds la o Haidana Mangjin Taraka Ayingasi LAKCHABA. Manipur ke tuan-tuan Manipur se hojik se yamna tangdu leita daba hoige nena ta daba punchi marela mada hoige leli aduna sigumba nena ta daba santi leitraba hoige Manipur se da sigumba se hoige Manipur se kansi haidana haitare mase gi Khongchat se kokomi na taraga mase senjabani aduna akoisu Manipur gi praja amo ina hoi Manipuri amo ina maitai amo ina akoisu artist amasu oina
ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯔꯦꯂꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅꯁꯨ ꯔꯦꯂꯤꯁꯤꯅꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯕꯅꯤ ngasi akhoi ima leba khoi iramdamje akhoi kandaba yadeko aduna adugi damakta sinjaba akhoi gi IDP sini naw singi damakta akhoi gi mayum da hanjin ngamnaba gi damakta adamai to sinjaba ju adamai to tawjabane aduna mayamna akhoi samato dana mapung phani baje yamna nungai aduga akhoi ju saru yajare adamai sigi matata akhoi samana tawkan akhoi gi ri sala kan da ko samato akhoi mapung phaba अखै मणिपुर कनो अखै सक्तम काइब यारो हाबि खोलाव गे समातो गा अखै तौजे यामना फेना खाले मसे फोंदो पदि याम फोंदो नि अदुबो हजि मतम दिने अखै दा हजि ति असुम ngang बजे याद्रे सुमरा असुम ngang बजे त कनो तो अदुना हजि ति असुम ngang अखै वहाइ दिने हाइबे याबो वहाइ याम हाइनिङे बको हाइबा तारे जखैना ngang मतम दा हजि कान्दि नि बजे तम ngam दे दना दमान सम आइजे फोंदो नि बका याम फोंदो ngam दा लेरब ने हजि ति Hello. Masih semua kita grup tiga tiga tu na. Jadi nampak mana yang lagi ni bah. Akan ini. Akan lagi dah yang sini. Mana yang hampir akan ada hal yang baik sudah. Tapi kalau tak sudah ada hal yang baik sudah pun mana. Tapi lagi kita makai itu. Manipur da kunda minari ba puro puri mak na saruk yaba adum laba Manipur kan Khongchat si ekoi drama to hekta serege maram maram na mayam mara buswana ekoi hai ki matam ki matung ina ekoi jam ba khula bagi sem saduna lebiro maram na ekoi drama to chap sana ekoi mabam sidegi mong thang to ko ugani maram na nakpiri ba puna manasu madu ngak na chatmina si ai na mayam na iking jari मैं अपुनम खुरमजरी ngasi कोकोमिना सिंदुना पांगथोकपिरिबा अपुनबा मणिपुर अमगी अपुनबा खोंगचट हाइजबा तारे अखोगी इरमदम असिदा कारागुंबा फुरुप कांगलुप खाइदना अखोई अमतो ओइना हिंगमिनबगी वाखलोंदा सिंजरिबा रैलीसी मे अयामलोइना योक्सनबिरे अदुना हाइब्रिड रैलीसी अखोई यामना इंगना चिंगना अमदी माहाके अखोई पांदम हाबबु अपुनबा मणिपुर अमा सागतपा अनि दुगा अखोगी फुरुप कांगलुप खाइदना अखोई पुन्ना नुक्सी चानना हिंगमिनबा हाइबो वाखलोन अदुदा अयागी सासु सरुग याजबनि Manipur kan Khongchat si pham simakta te koi khongsan ba horasi mayam puna ma Kita antuk bio. Manipur ki saktam Manipur ki saktam India ne Manipur thukai ba India ne Manipur thukai ba India ne Manipur thukai ba India ki proxy war tau ba India ne proxy war tau ba India ne proxy war tau ba Manipur imana Manipur imana long live Manipur long live Manipur long live Manipur Sing bersama-sama di Mayumda. IDP sing bersama-sama di Mayumda. India lewat tim kukina kotel sing sobat pa. India lewat tim kukina kotel sing sobat pa.